see my son come and see one Ras Thumping cockaclaat. Hey. It's a face there. Move from a rassclaat fence. Move to rassclaat, move. Yuh nah get no bumboclaat right. So talk to yuh friend, man. Yuh can't talk to him. Yuh mouth filthy. Cleaner than yuh cocky. I'm sorry, brother, catch a part there. Yuh mouth is filthy, Miss Ford. It cleaner yuh cocky. Yuh teeth come out. I charge it. Miss Ford a cuss and a pass it. Hey! Yo, yo, di woman a cuss. And woman teeth disappear out a head blood. Miss Ford a seh yuh teeth dem come out. But yuh nah go like yuh did real. I go and give your mother notice. I go and give your mother notice. I go and tell her, anytime I see her, I fix yuh teeth. I come tell her, seh, "Yuh rass." Pussyclaat, boy, she can't come on my fucking gate and get right. She can't come on my rassclaat gate and get right. Yuh think so? It look so. Yuh think rassclaat so? Go look work, man, rassclaat. I do just walk up and down yuh fucking street. I want look work. Go and go look work. Tek mi as much as yuh rassclaat. Gone and on yuh crotch. Hey, yuh know much money fi this? And I sleep on yuh bloodclaat. Yuh don't come keep a company with him, yuh know. Let me see move, man. Don't keep a company with him. Don't cuss any bad word. No. From mi gate. Move yuh bumboclaat. Memory, dog. Yuh can't take so much. But just come talk to dem.